Kukhona into endikhathazayo endiyibona apha kwi-social media xa ufike sivezelwa izimo ezi-different zabantu, ingakumbi ezidibanise nokugula. Ufumaniseke uba le nto seyikwi-level ephezulu exakileyo ngoku. Uzibuze imibuzo uba ngoku ebiqala le nto bekungasokonywa ngani, bekungasonywa ngoba bethunana hayi kakubi, ayijajani. Kodwa ndiyacela sifundisane. Xa ngabe ubona into yokugula emzimbeni wakho, khawuleza usukume. Uba ngabe ekliniki awuncedakалanga kuqala, ekliniki uyaphinda xa ngabe into yakhange ibe ngcono, uthi bendizile akhange ndibe ngcono, uphinde kujongwe. Ngelakhi yakho uzodibana nomntu o-different. Uyaphinda nokwesithathu awudinwa. Futhi unelungelo lokuzitshintsha ikliniki, awuvele uhlale endlini uthi bendiyile ekliniki andancedeka. Nogqirha ngokunjalo unelungelo lobatshintsha-tshintsha noba uye kubo kababayi-10. Uzothi imali, masithethe ke nge-public hospital, nayo unelungelo locela xa ngaba umane uphinda-phinda ekliniki ukuba babhalele ileta okanye kugqirha ucela ileta ekusesibhedlele. Unelungelo lozitshintsha-tshintsha ezibhedlele, unelungelo lokuya kubantu besintu xa ukholelwa, unelungelo lokuya kwiinkonzo eziphilisayo uma ukholelwa. Kodwa yiyekeni le nto yohlala endlini nengxaki. Ake niyiyeke please. Awenzeli omnye umntu, wenzela wena kuphela, wena kuzofa wena. Le nto yovela uhlala endlini uthi ndiyile mna kwagqirha, phuma khawulezisa, yenza fast. Into mayingadi koyise kude xa kubiyokubulala noba ibingazukubulala ngoba uhleli naye endlini. Please man, ake sizameni.